Tere! Võib-olla ma pean oma tutvustuseks ütlema veel seda, et ma olen 20 aastat töötanud marketingi, meedia ja nüüd ka digimeedia valdkonnas Baltikumis ja eile õhtul lugesin kokku teinud sihtturunduskampaaniat 29 riigis Baltikumi ümber. Ja kõige kaugem kant on Kasastan. Aga mul on siin gloobus, mitte sellepärast, vaid et arutada teiega ühte teemat sissejuhatuseks. Kas te olete tundnud sama tunnet, mis mina, et eestlasena reisida on väga raske? Pidevalt peab uutele tuttavatele seletama, et ei, me ei asu Venemaal. Ei, me ei räägi vene keelt emakeelena. Ei, see ei ole Balkan ja ei ole Afrika. Siis jõuame muidugi Skype'ini, Transferwise'ini ja meid suudetakse positsioneerida enam vähem. Nii et sõpradega seda arutades mõtlesime, et tegelikult ei ole selles midagi imelikku. Maailm käib ringi hästi kiiresti, kõigil on kiire, keegi tegelikult ei jõua süveneda, et kus see Eesti täpselt on või mis see Eesti täpselt on. Aga kas me ise teame, mis see Eesti on? Või kus see Eesti on 60. Paraleelil? Nii siis, aga mida me täpselt teame, on demograafia. Me teame oma probleemi ja me teame seda nii hästi, et me peagi sellel pikalt peatuma. Võib-olla ainult on märkusena ära sellised seisukohad, mis ilmestavad meie muret nimelt. Me oleme lahendust otsimiseks läinud isegi äärmusteni. Ma olen lugenud Eesti meediast, et lahenduseks on välja pakutud isegi väljarände piiramist, isegi kohustuslikku 4 last ühe naise kohta Eestis, mis ei ole isegi diktaatorlikus ühiskonnas võimalik. Nii et mure on suur. Ja 5 aasta pärast, nagu te näete, on meil jälle 50 000 töökätt vähem. Nii, ma vabandan, kelle poole ma olen seljaga. Mul on kaasas paber, kuna ma ise ei näe, et ma kogu aeg ümber ei keereks. Nii, ja ka statistikaamet on teinud tööd ja käinud välja sellised lahendused, millest ma praegu võtan kiirelt kokku 3 olulist punkti. Esiteks, sündimus peaks meil suurenema. Taastetase on naise kohta 2,1 last. Komasid ei saa sünnitada, aga see on selgelt siis nagu 3-lapselised pered. Tagasiränne peaks suurenema ja sisseränne peaks suurenema. Sisseränne peaks suurenema meie üldise sellise common sense'i järgi peaasjalikult spetsialistidest, üliõpilastest, haritlastest, sellisest targast tööjõust peaks koosnema. Kuidas iganes, umbes 600 sisserändajat aastas oleks see, mis pikas plaanis toob Eesti uuesti kasvule. Väga pikas plaanis. Pikemas, kui teie siin näete, 2044. Nii. Edasi. Oih, vabandust. Nii. Kuidas seda saavutada? Olukord on meil tegelikult üsna nutune. Mäletate, tippspetsialiste on vaja. Me ei ole ainuke riik, kes vajab tippspetsialiste. Nende üle käib lausa konkurents. Aga meil on tippspetsialistide vajadus kriitiline. Sest et juba täna on jäänud paljud ettevõtted Eestisse tulemata, sest et neil ei ole piisavalt tööjõudu. Tean seda omas käest. Meie koolitame välja Baltikumi jaoks digimeedia spetsialiste juba 5 aastat, kuna meile lihtsalt muudmoodi neid töötajaid ei jätku. Miks meil ei tulda? Peaasjalikult meie suhteliselt sellise kesise maine pärast maailma mastaabis. Vaatamata sellele, et praegu käib rändekriis, Pariisist on alanud terrorirünnakud, siiski toimub tippspetsialistide järgi selline nõudlus ja meil on natukene, ütleme, kipub see asi kõik omavahel peast sassi minema. Aga tegelikult on taldrik laual hoopis teistpidi. Me juurde väga ei taheta tulla, sest meil on rahvusvaheliselt üsna halb maine. Ja mina arvan, et see on teenimatult madal. Aga mis on veel halvasti, on see, et ega me ise ka ei arva, et me oleme üks tore koht, kuhu võiks tulla.
Peavoolu meedias tsiteerin, valitseb selline suhtumine, et Eestisse tippspetsialistid ei tule, kuna siin on kehv suusa ilm, halb lennuühendus ja madal palk. Ja just see on see suhtumine, mida tegelikult tuleb muuta. Mäletate minu gloobuse katset, et katsu nüüd pihta saada, kus see Eesti täpselt on. On meil selline mäng sõprade seas, et me keerutame gloobust, paneme silmad kinni ja vaatame, kuhu me satume. Tohutult palju suurema tõenäosusega satume me Kobi kõrbe, Alaskale, Aafrikasse ja kuhu iganes. Nii et Eesti on 153. riik maailmas, 0,02% on ainult eestlasi. Eestisse sünnib 12 500 last aastas ja maailma aastas 140 miljonit. Nii et tõenäosus sündida Eestisse on 0,02% ja see on ikkagi statistiliselt võimatu. Arvutasin välja, tõenäosus sündida Eestisse on 0,00089% ja tõin igaks juhuks kõrvale teile ka võimaluse võita Viking Lotoga Jackpot. Ja kui nüüd neid numbreid võrrelda, siis mulle tundub, et Eestisse sündimine on juba meie kõigi üks võit, aga kas ka Eestis elamine? Selles ma ei ole kindel. Aga vaatame. Meile meeldib ennast võrrelda. Eestlased on väga kõvad võrdlejad. Ja muidugi võrdleme ennast alati parimatega, see on loomulik. Aga kui me unustaks korraks selle USA, Ameerika ja Saksamaa ja võrdleks ennast nendega, kes on samuti edukad, aga umbes sama väikesed. Tegin valimi, võtsin, keda me endale eeskujuks oleme seadnud, Island, Singapur, Luksemburg, keda me ennast kunagi eeskujuks, keda me eeskujuks ei ole võtnud, on Sloveenia, väga tore riik. Sättisin need riigid ritta, erandi tegin Singapurile, et seal on küll 5 miljonit inimest, aga Aasia mastaabis on 5 miljonit imeväike riik ja ta on samamoodi edukas. Ja vaatasin nimekirjal, et kuhu me siis sattusime. Tuleb tunnistada, et eestlased arvavad, et õnn peitub rahas. Miks me muidu võrdleme ennast kogu aeg SKP või keskmise palga alusel? Miks muidu küll? Siin me nüüd jäime süksest popist top 10 küll välja, aga me kõik kivingvatu ei känn org leheküljelt võime vaadata, kuidas on meie isiklik palgatase võrreldes maailmaga. Aga keskmine eestlane teenides nii-öelda keskmist palka teises kvartalis teenis 7,7 korda rohkem raha kui keskmine inimene planeedil Maa. Nii et tegelikult ei ole me läbeneda suurt midagi. Õnneks ei piisa rahast selleks, et suurendada inimest õnne. Mitte üheski riigis, kuigi raha on väga oluline kriteerium. Ja tõesti, ma arvan, õnneks. Rahvusvaheliste õnne uuringute järgi, siin ma nüüd siteerin Tartu Ülikooli ühiskonnateaduste vanemteadurit Mare Ainsaart. Õnne uuringute järgi on kõige õnnelikum riik Taani. Eesti, koos Venemaga muide, on selline tubli keskmik. Eestis ja ka Venemaal ei ole väga palju liiga õnnelik inimesi ja ei ole ka väga palju selliseid täiesti õnnetuid. Ma ise arvan, et see tuleb sellest, et me kõik oleme kasvanud üles vanasõna saatel, pill tuleb ikka ilu peale. Aga kui me vaatame taanlasi, siis neil on õnneks vaja sissetulekut ja tervist. Kui me nüüd vaatame eestlasi, siis eestlastel on õnneks vaja oma positsiooni tunnetamist ühiskondlikus hierarhias, sissetulekut loomulikult ja siis rahulolu demokraatiaga, mis räägib selget keelt, mis on meie probleemsed kohad. Nüüd veel kord. Õnneks on õnneks vaja veel teisi asju. Ma ei hakka siit ette lugema, aga ma võrdlesin oma vahel, mille järgi inimesed peavad ennast õnnelikuks ja kuidas Eesti positsioneerub võrreldavate riikidega nendes tabelites. Ja vaatasin, et tegelikult need on üsna sarnased kriteeriumid sellele, mille järgi otsustatakse elukohta valida või elukohta valides, mille järgi tehakse otsuseid. Ja mis on tulemus, on tegelikult see, et me küll arvame, et targad töökäed ei tule siia kehva lennuühenduse tõttu ja et meil on madal palk,
aga reaalsuses on siiski see, et ega see meie tippspetsialisti palk ei ole ammu enam liiga madal. Ja tuleb ka vaadata, et kui vaatad majanduslikku olukorda, siis ukrainlasele või kreeklasele või töötule noorele hispaanlasele, kellel on hea haridus, on tegelikult Eesti üsna sobiv kliima. Nii et vaatame, kuidas meil läheb võrdluses nende riikidega, kus me top 10-st välja jäime. Nii. Siin ei ole nüüd riigid toodud tähtsus järjekorras, vaid lihtsalt näidata teile, mida loetakse vabaks, mida ei loeta ja Singapur on siin jälle erand, keda loetakse poolvabaks. Edasi, demokraatia. Siin ei ole meile, kuigi meile tundub, et skandaal läheb skandaali taga, tegelikult midagi häbeneda, sest et need, see, et poliitilised skandaalid välja tulevad, on aina heas, on loomulik ise puhastumisprotsess. Järgmiseks peaks olema pressivabadus. Väga hea. Tänu sellele skandaalid toimuvad meie silme all. Aga siin on üks väga oluline tabel. Isegi siis, kui siin oleks rivis kõik maailma riigid, oleks Eestil ikkagi väga muljetavaldav koht. Lähme edasi. Haridus. See on nüüd selline lehekülg, kus ma tahaksin tegelikult peatuda oma isikliku kogemusega. Meil on väga hea haridus, meil on väga hea tasuta maailma tasemel haridus, millel tõsi on mõned probleemid ja kus ei oleks. Aga ma külastasin Mumbais slummi, kus elab 1,3 miljonit inimest, Mumbai kesklinnas kahe raudtee vahel, pressitud ruutkilomeetri peale 1,3 miljonit. Ja seal toimub suuremas mahus kalvingleini ja sääraste brändide teksa pükste õmblemine lapstöö jõukabil. Ja seal oli üks üksik ema, kes kasvatas 4 last, ühte poega, 3 tütart. Ja ta tütred teenivad raha selleks, et üks vähemalt poeg siis, see loomulikult, kui tegemist on Indiaga, saaks käia koolis. Külastasin ka seda kooli, see on vabatahtlikuse alusel korraldatud ühe organisatsiooni poolt. Ja see kõik oli väga kurb. Ja kujutage nüüd ette, kui ma räägiks sellele Mumbai emale, et teate, meil on, jaa, ma saan aru, kõigil on raske, meil on ka probleem. Meil on küll väga hea selline tasemel haridus, aga teate, meie lapsed ei ole õnnelikud koolis. Teate, ma tunnen, et ta on stressis, et talt nõutakse liiga palju. Eesti koolisüsteem on ka halb, sellepärast, et meid õpetatakse tuupima, aga ei õpetata järeldusi tegema. Tulevad tuttavad nii-öelda pretensioonid meie haridusel ette. Vaat mina ei tahtnud sellist juttu rääkida ja siin on minu sõnum, mida ma, see on mu isiklik arvamus, aga ma tahaks väga alla toonitada. Loomulikult me peame püüdma kogu aeg paremaks, aga mingi hetk me peame ka astuma sammu tagasi ja olema tänulikud selle üle, mis meil on. Üks neist on haridus. Elukeskkond. Vaatame edasi. Mets. Mets on meie rahvuslik rikkus. Rahas. Seda me teame. Krooni tagatis ja nii edasi omal ajal. Aga tegelikult on meil metsal veel üks väga oluline väärtus, mida me ei ole arjunud või mida me isegi ei oska niimoodi hinnata. Nimelt, meie ei mürgita oma metsi korra aastas putukatõrje vahenditega. Meie metsadel on täiesti loomulikult toimiv ökosüsteem. Ja me isegi ei tea, et meie naaberriigid seda teevad. Või ütleme, et on sunnitud tegema. Nii. Rahvastiku tihedus. Minu meelest väga paras tihedus. Aga minu IT-mehest indialases sõber ütleb, et liiga hõre. Ei leia sõpru üles. Õhusaaste. Ma tõesti ei tea, miks on Island sellisel kohal. Kui keegi teab, öelge mulle, ma arvan, et siin on midagi tegemist vulkaanidega. Ja nüüd, mulle endale suureks üllatuseks peale kokkuliitmist ja jagamist 7, sain ma Eestile koha number 1. Ma tegelikult, need materjale kokku otsides olin valmis, et me oleme kuskil 3. Või olgu 4. Või noh, aga mitte parem, aga see esimene koht oli väga võimas. Nii siis, nagu te näete, on meil palju rohkem pakkuda kui kehva kliimat ja ainult madalat palka. Nende kriteeriumite kokku arvutades saad aru, et me tegelikult oleme nagu kombinatsioon üsna ideaalsetest tingimustest ja Singapuris ja Kuveidis võib küll olla oluliselt palju rohkem raha, aga neil ei ole neid vabadusi. Meil ei ole seda kliimat.
Lisaks veel, nendest tabelitest ei tulnud välja see, et Eestis ei pea muretsema looduskatastroofide pärast. International Disaster Database järgi on Eesti üks ohutumad paikuks elada, samuti terrorism. Terrorist on huvitatud ühe terroriakti käigus võimalikult palju kannatajatest. Eestlast õre asustuse selline üksteisest eemal hoidmine töötab lisaks kapole väga hästi meie turvalisuse heaks. Nii siis, meil on tugevusi, meil tuleb nad ära tunda. Ja mis peamine, meil tuleb ise nendesse uskuda, sest et sa ei saa ennast turundada väljapoole ükskõik kui kallilt, ükskõik osavalt, kui sa ise seda ei usu. Aga vaatame, mis meid siis segab ennast hästi turundamast. Mäletate, meie eesmärk oli see, et me tahame saada endale võimalikult palju tippspetsialiste. See on meil lausa ajakriitiline, kuna meil ei ole saada tööjõudu, et olla edaspidi ka edukas. Ma vaatasin OECD parema elu uuringutest. Eestile on tegelikult ette heita vähene ühiskondlik sidustatus ja madal sissetulek. Ma arvan, et need on omavahel seoses. Kui on üks, saab parandada teist ja vastupidi. Teiseks on tulnud välja ka küsitlustest, mida sisserändajad ja tagasirändajad Eestist rohkem tahaksid. Teate, see ei ole üldse keeruline. Nad tahaksid saada võimalust suhelda Eesti riigiga ingliskeeles ja või venekeeles. Ärme ole siis kadedad. See on lihtsalt tehtav. Nad tahaksid, et neil oleks olemas lasteaiakohad, nad tahaksid, et oleks võrreldav rahvusvaheline ingliskeelne õpe kätte saada. Ja võib-olla nad tahaksid ka veidi rohkem tolerantsust, sest et tõesti, ma tundsin seda inimest, kes siin Gruusia Eesti mängu ajal nagu väga ebamõeldiva kogemuse sai. Ta võib olla noor teadlane, kus me teame. Nii siis, me peame selleks vaeva nägema ja me peame need komistuskivid kõrvaldama. Tegelikult see, mis ma praegu ette lugesin, just nüüd, ei ole ju üldse mitte palju teha, kui seda teha ära riiklikult. Kui öelda, et jah, me pingutame, jah, me soovime siia inimesi, jah, me oleme valmis selleks nägema vaeva. Nii, ja kui me selle oleme ära teinud, siis teate mis, meil on väga tugev potentsiaal luua siia Eestisse maailma kõige parem riik, kus elada ja töötada. Mäletate meie tugevusi. Aga ärme jääme seisma poolel teel. Ütleme veel lisaks, et see on parim koht, see on tuleviku riik, kuhu tuua oma pere või luua oma pere. Kõrab hästi julgelt, eks ole. Aga julgelt tulebki ette võtta. Ja ma räägin, miks ma nii julgelt sellega nüüd praegu julgen teie ees olla. Nii julgelt. Eesti on üks selline huvitav omadus, et siin on ühes kohas koos kaks väga erilist asja, mida on maailmas veel siin ja seal. Aga ühes kohas koos, mitte nii sageli. Siin on väiksed vihjed. Ehk siis, meil on e-riik, me oleme sellega väga harjunud. Kus on e-valimised, e-valitsus, meil on e-tervis, meil on e-residentsus, meil on isegi e-parkimine. Meil on lõputult palju e-võimalusi, millega me oleme täiesti harjunud. Lisaks sellele mäletate, meil on parim äritegemise kontekst ja lisaks minu isiklik kogemus. Ei ole kuskil mõnusam teha oma karjääri kui noole spetsialistil Eestis. Lisaks sellele on meil puhas loodus. Ma olen orgaanik Eesti töögrupis, mis võitis arengufondi esimese preemia. Ja seal me töötame selle nimel, et Eestit tuntakse tulevikus kui maad, kus on üle poole metsast ökoregistris, kus ei väetata ja kus ei mürgitata. Teate, ärme jääme poole teil seisma. Teeme nii, et terve Eesti on üks ökoregister ja me peame hoopis arvet nende kohtade üle, kus väetatakse, kus toimub nii-öelda väetisabil põllumajanduslik tootmine. See ei ole sugugi nii keeruline. Nii siis, meil on puhas loodus, 4 aasta aega, väga ökoloogiliselt puhas keskkond ja see on meie tuleviku ekspordi artikkel. Ma olen sellest täiesti kindel. Lisaks on meil maailma parim ema palk. Lisaks tohivad meie lapsed minna ise kooli ja trenni ja tulla tagasi. Meie jaoks on see loomulik. New Yorkis on minu sõbranna saanud sellest trahvi. Lisaks näeme me välja mujalt maailmast vaadates nagu muruheide tütrekesed, tahaksin ma võtta kokku, sest me tunneme
Raivim taimi, me oskame neid korjata, me oskame neid kasutada, me isegi juba ekspordime neid kaasaratud kasekästnasid. Et nii siis, kokkuvõtteks. Meil on erilised võimalused eneseteostuseks. Meil on erilised ja samas kohas, samas pisikeses punktis maakeras on meil eriliselt ökoloogiline elukeskkond. Nii et meil on eriliselt vahva väike riik, millest annab tunnistust ka see, et meil on teeme ära, mis on teinud ringi peale üle tervele maakerale. Meil on eriliselt hakkaja väike riik ja me oleme nii väiksed, et me saame olla nii kiired ja paindlikud, et näiteks president ja peaminister on meil arvutuslikult 3-5 telefonikõne kaugusel igal ühel meist ja ilmselt tema lapse sõbralistis Facebookis nii kui nii. Nii et me võime olla midagi täiesti erilist. Lihtsalt küsimus on, kas me ise sellesse usume. Ja kui me usume, siis me saame ennast turundada juba hoopis teistel alustel. Aga meile täna kõigile siin, kellele meil ei on olnud võimalus läbi keerulise jackpoti sündida Eestisse. Me lihtsalt ei ütle, et meile täna siin ma tahaks öelda tegelikult hoopis veel lihtsamalt. Ütleme nii, teeme iga üks ise enda jaoks midagi ära. Sest kui me teeme ise enda jaoks midagi, oma startupi, oma ettevõtte, oma väikese teeme ära, siis me tegelikult teeme selle kõigi, me teeme seda kõikide hüvanguks. Aga teeme seda täna ja siin, sest et pole paremat paika kui täna ja siin Eestis. Sest mäletate, meil on kõigil loterii võit. Küsimus on ainult, kas me hindame seda ja kuidas me seda kasutame. Aitäh!